Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam Rafiquzzamani. Toi aijja ekkán malumat gorí sai, ARSA hoó de íba ki? Insanottú no, insane te bout dhoilla hoibo, kessú ekká hoibo, kessú ekká hoibo. Toi añára, zibá niki software asé, 2025 or mazé behétorin software bóla hoór. Insanor demak loiyóre, demakore mafi fare de, demakore, hálotore zani fare de, ar duniyar hálotore, social media mazé, technology mazé asé de, endilla ciz ókkol, malumat ókkol añáráre sóiyi gán ani dibo de, endilla uggwá software. DeepSeek, 2025 or mazé behétorin software bóla hoór. Te íbattú fosór loi saiyum de, ARSAr mutallek ki, mane ki zana asé Arakan Rohingya Salvation Armyr. Toi sai ki juab de. Toi sai software íba Chennai banaiye de. Toi añí banaiye de no. Íbaye ziyán hoiye añárattú mani za foribó de kiyólla, íbaye malumat ín anibo de. Íbaye duniyar hálotore saiyóre, duniyar sócore saiyóre, sóiyi gán, insaniyor aksoriyotor nozoriyatore saiyóre, cícen añárar muúntu pec goríbo de. Toi ére bicí lekké añí ehón eddur no hoóir, baiththár mazé hoitó saiyum de ki, íba óilde ki, ze, mani Rohingya ókkolor, mozlum Rohingyar, uggwá mani ki jeic bóla hoór, Arakan Rohingya Salvation Army. Age Al Yakin accíl en hoitó sar. Zibá niki hátiyar dóijje 2012 mazé mani ki zulum óiye de nolla bóliyóre, ar Rohingyare zulum gorédde cícinor zoriya entar hoitó sar. Almuhim, íba 2012 lótiyóre, mani ki, íbar curuwat en hoitó sar. Kintu íba, foóila muwajaha goijjé de 2016 mazé. Toi Bormar sorkar loiyóre mani ki mukabela goijjé, honnate hoilé. Toi abar 2017 mazé mukabela goijjé, Rohingyar hók olla de, Rohingyar zulumor rukibálla, Rohingyar nationality lla. Toi yar baade ítara Bormar sorkare ítarar loi no fariyóre Rohingyar, cabore mani ki zulum goríyóre háñtoro, mani 7 lak Bangladecor mazé refugee gorá diye. Yar baade hoitó sar de ki ARSA hoó de íbar hádaf óilde ki, íbaye mukabela gorédde, fight gorédde sirif, Rohingyar hók olla bóliyóre, Rohingya jinsiya faibálla bóliyóre, Rohingya eriyar decítta boni félaibolla bóliyóre, Bormar mazé sirif yían mutalaba gorédde, oinno kessú no. Toi hókumote yíanor mazé yíanore rofot gorér, ítarare uldha aró hóraf party bóli hoiyóre, ítarar uore elzam lagar. Toi ARSA hoó de íba, mani ki, mani Borma sorkaror uggwá mukhalef party, mani ítarare maribálla bóliyóre, ítarar loiyóre fight goríbálla uiththé de endilla uggwá ARSA. Yían hone hoó de, kintu Rohingyar hodin tabbe ki hoó, íba Bormaye tuille de, Bormar tabbe hoitó sar. Yar technology ki hoó de, ARSA hoó de íbaye Borma sorkarore maribálla bóli uiththé de. Toi íbar mazé modot zade hontú mujtama Rohingyattú. Rohingya ókkole íbare modot goré. Toi hókumot, íbare hóraf party hoó, kintu íba honó hóraf party loi honó taalukat nai, ikkat ikkat mani bout dhoilla hoó de riya. Toi, hókumot loiyóre, barbar mani ki fight gorar mazé asé, hókumot íbar hélafor mazé, bout dhoilla ókkol hélaf mani ilzam ókkol lagar ikkat ikkat hoó de riya. Toi ehóno foijjonto ARSA hoó de íba sóiyi mazé, nocator mazé asé, sóiyi zagar mazé, tarar moksodor mazé, hamor mazé asé, Arkanor bútore. Toi ítarar kuwot mahdud, mani ki Borma sorkar loiyóre mukabela gorar mazé asé. Toi hoitó sar de ki are, ziín Rohingyar refugee asé, Rohingya zulum hái de asé, ínolla bóli tara fight gorér, tara ínolla bóli ham gorér. Yían mani sóiyi message añárar muúntu zanar. Acá gorí de ki añára buzí faijjí de ki ARSA hoó de íba ki, íbar moksod ki, íbar ham ki. Toi añára kessú hom akalliyat, 78 zon, 20-50 zon maincór, golot hóbor ókkolore no fúniyóre, fura duniyai ki hoór, fura duniyar sócor ki, mani ki, zaka istinair, sócor ki, fura alamor sóc ki, toi insan aksoriyotor demakor sóc ki, hákigot ki, yían añára acá gorí de ki malumat íntu failam. Acá gorí buzí faijjó. Añí ére, onorare cúndor gorí buzái no fari. Toi onora fori sailé buzí farora. Golot óile maf gorí diba. Te ére kintu beggín leikké, zibá kaid asé, íbar nam óilde Ataullah Abu Ammar Jununi leká asé. Toi Hoóre táikkil, ki goijjíl, ki nogoré, maalumat beggín aní diyé. Toi íbaye ki moksód loi ham gorér, íba ehón foijjonto asé mukarrar. Toi tará Bormá sorkar loi fight gorér, tará Rohingyar hókolla buli, Rohingyar difálla buli, Rohingyar zulum goijjé de yíanor bodolar mazé. Mani beggín onoráre samne pec goijjé, acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum.